Yho yho yho. Kumi nalwa sisi ebevambi kangaka. Nguwe Bi. Yho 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 yebhilo nalihlazo. Yeni yeni. Kumi lwambi kangaka. Thixo. Oh yeni yeni somandla. Lihlazo laneli Thixo. Yini yini yini. Ayanele wafika asa ndingatsho umntu owayezigulela apha wamvo wayefomishe iwisile wayenesifuba ene-asthma so xa ethetha wayeminxeka yekeni le nto niyenza irongo yho andibazi mna abantu abatheni apha. Kwaza ndakwaza kodwa niso ndenzela yona futhi pokolo yakho kuyahamba. I don't care damn guy. Yeah. Hey, Wawuthe uthengisa izindlu. Ke ngoku- Imenemene le nto. ndirayithi. Kuthiwa ngepenti ebethwe lizulu. Ibone kupenti yam bethwa lizulu. Awuyibonanga? Ulimenemene. Caphukela nalaa nto bendivuka ekuseni bendiphangela bendibonwa ngumntu wonke uba ndidesperate for imali, bendivuka ekuseni bendiphangela bendizibonakalisa ebantwini uba ndiyayithanda imali, desperate ndifuna imali. Kuntlungu ubhujelwa ngumntwana, bhetele ufelwe indoda kunawubhujelwa ngumntwana. Kubhetele utshatyelwe ngumfazi kunowutshatyelwa ngumntwana, ngoba intlungu yomntwana ayipheli, ngoba umntwana akareplaceeki. Indoda uyakwazi ukuyireplace, umfazi uyakwazi ukumreplace. Ndiyakuthanda love yam. Ndiyakuthanda uyeva. Babalo. Babalo. Hey, yo babalwa. Babalo. Uyayibona iyaphela ke ngoku inantsika i-airtime yam ke ngoba mna ndilindele igama lakho mna xa ndisithi ndiyakuthanda ndilindele ubuthini wena. I love you more than everything in the world. Uyava? Ndithi ndikuthanda ukogqitha zonke izinto mntu wam, uyava? Ukanti xa siziqongqotha ezi iindaba. Awumyeke mfethu. Eh khona into wrong ngobabalwa. Eh khumbula le yayicula apha erenkini. Ah, ebabalwa babalwa babalwa. Yini babalwa? Obabalwa intoni wrong ngobabalwa? Kuqulise kwinqaku lethu ebelinkqenkqeza phambili, ulala wedwa umhla nezolo, akho nethemba lokufumana iingubo ezithethayo. Uziqaphele phofu ukuba ufana nqwa nebhokhwe yomcimbi. Ewe wena mphulaphuli, sukubhekabheka sikujonge emacaleni, uyazi ukuba usingle kuba kaloku ungulo mane ezingomba isifuba ngeligwagwisayo esithi ndisingle by choice. Ayisahlekisi imeko yakho mphulaphuli, imaxongo yintoni nale uzenza yona mphulaphuli? Xa siza kohlukanisa unyaka abanye abantu bencamisana nezinqandamathe zabo, uzuke uwe ngedolo uyaleze wena ne-love life yakho kubawo, kuba uyazi kakuhle mhlophe ukuba awunalo tu kwaphela ithamsanqa kwezothando. Ngelo nqaku masizibamba apha ezi iindaba koonondaba belijelo losasazo. Elam igama ndingu-Unathi Sanji eRhini. Hey, kamnandi Unathi, mawethu. hey, upersonal foni lezi ndaba Yonke zakho. ezi zinto zifuneke zenziwe ngemali, mali leyo nina ningasiniki yona. Niyadimanda, nifuna ukwenzelwa izinto, kodwa aniveli maphupheni, anisiniki imali. Andinoba nithi ke sizayifumana phi thina xa nina ningakwazi usenzela yona, ngoba kaloku senisizinyanya sijonge kuni thina. So besizawucela okokuba nisivelele emaphupheni, nisinike imali, nisinike imisebenzi erayithi, ukuze nathi senze izinto nizifunayo. Sanuba selfish apha, sanuba selfish, sanuba selfish. Thina sijonge kubo, bona bajonge kuthi. Thina sijonge kuni. Nina nijonge Nani kuthi. nijonge kuni, but kaloku nina nisehlwele, ningabantu abanamandla nakunathi ngoku. Nina kunemnyanzelelo okokuba kothini thini nisinika yonke ezinto so that nathi nisinike izinto nani nikhululeke nibe free. Jonga ingcwaba lakho ngoku linjani? Andinamali. Ndicela ke, ndiyacela nosihle ndimxelela. Senihlale ngoku imeeting ninonke family yethu. Ninonke nihlale imbumba, nixoxe ngamabhunga, nisinike imali, nisinike imali. Nezemihlaba zibantu. Nezemihlaba ezizibanjweyo zivele mantorhwane, ziphume. Nisinike imali zelotho, ifake phantsi komqamelo, ndiyayifuna ke mna. Noba yimiliyonana eyi-1. Asebelief. Semini. Asoxela noNotsitsi. Soxelela nodade wakho mana sonqena ubheka. Ingase ndiboleke kwale bendizangcwatywa ngayo. Sike ndizibonele ke ngoku emva koko. Ntsho mama. Ingathi uyaqala fika necheri, ayiqali but awunothi usiposele gore umntana ohlala naye, uhlala naye, lo mntana mfethu uhlala naye, uhlala naye. Andiposi fethu. Uhlala naye. Go. Uhlala naye. Amiyolifonela lo mjita fethu. Thixo ukhona mos, namantanda akhona mos. Ekhoyo uyandithethelela. Noba ndiyintoni bendingazenzanga, nam besisenza, nam senza kuye. Kwavela imbewu, laa mbewu ikhona. Sayithini na? Yeyamantande. Phinde sithini ke? Bedaliwe bethu. All along. Bye bye baby. Amstel, all men sitting together enjoying life. Lala apho sidele sinxila rhoqo. Sijika ke ngoku sizemva ke ngoku. Mntanam. Ya, simlayitele itotshi umntana ona-18, simkholise ipolo, simmithise, simseze, simdlale. Alala. Alala. Angoli. Tata, molweni. Ndithe mandinithengele izihlangu nomama. So ndikuthengele esi sihlangu wena umama bendisenibonisile esakhe. Unxiba usayizi bani wena? Ndinxiba usize 8 ntombi, but ngusihlangu bani lona ke ngoku ndimbona apha lo ndibonisa yena apha? Ngusize 8 isihlangu ndisinxibayo. Hayi siyandibhida esi sihlangu ondisibona apha. Okanye into yoba sivezwe ngolu hlobo, naye esi sihlangu ndisibona unyana sirayithi, I don't know. All right. Njani uba siyakubhida ngoku tata? Nasi kaloku sendizithengile zonke ezi zihlangu. Qha shota ndisisayizi sinje xa sisengelinye icala. Usize ngu-8 ke ntombi enkulu, ndinxiba usize 8. Ndiyasibona ke ngoba andisazi ke phofu sesaside gqithi apha ndisijongile apha kunansi ngefowuni sesaside, kodwa ngusize 8 ke nosize noba ke le isize ingentla ku-8 ngu-8 usize ndinxiba. Uthi usithengile esi sihlangu, ubungangeke ujonge esinye isihlangu esethu kanti undibonise isesinye kunesi, ngandibonise isesinye. Nasi ke esinye isikhoyo sesi bekuphela kwazo ke ngoku. Khawundixele ke gele, why zipetsulile nje ezimpumlweni apha zijonge phezulu? Umthetho wazo zinje okanye kuqhubeka ntoni into uba zifotiwe? Eyi mntanam, uba undifuna ivele undixelele kwangoko, ungandixeli ngeziteji. Mna ndidlala ezo game mna, iinto zabelungu ezo. Kwabona abazenzi ezo zinto ezo, bathi beqala nje ukubonana babe sebephosana ebhedini. Into endiyithethayo ukuba ngomso yiza apha, le nto ufuna siyithethe masigqibe namhlanje, ngomso uzapha endlini uba uyafuna phofu. Because mna eyi ndilate, I don't mind ukulinda. No, undive kakuhle, andinangxaki nokulinda wena ne. Ingxaki ndim, ndilate. Ndilate, awuundastendi wena, ndilate baba ne. So please man, ndicela singalibasani. Uba uzokwazi ubuza apha endlini vele undixelele kwangoku, uba uzokwazi undixelele heyi nontombi, please, please, please singalibasani. Yho madoda. Ajonge mandodwa abona abanye. Hayibo. Ndicela umlasto. Awuphindisele kum ngokuye yakho. Akho siko apha, lo siko eli malume betheni. Shi, le nto umalume enyolukela utywala zezinto niqala kuyo noba kuphi na. Sobe isiciko baby. Ungandivi kabi, I love you. Qha uyabawa. Hayi bo. Hlisa umoya ubaweni. Ubetha umlozi endlini. Ubetha umlozi endlini. Nje. Akumiwe emnyango. Akumiwe emnyango sibizela indwendwe. Akumiwe emnyango. Hayi man, icebo alishiwe epleyitini xa ugqibotya uzosityisa nohiyi. Hey, ikwekwa yitya intloko. Yho, ibethe nja. Hayi bo. We are cruising nicely. Jasunyela. Jasunyela wena. Sunkakela. Yeva, uba uyazi indawo ungikhwela, khwela apha ngikhwela emthotsheni. Yeva. Jongo ngonyeliyeyo mhleli ukhwele ukulala undikhwela andikhwele emkhweleni. Yho. I send that boy of mine here, yabo, but when you give him a fele, you give him a fele, my friend. Instead of the right AA, you give him a fele. Why are you doing this to me? Yeah? Look, my friend, Chong, I'm gonna call Toy Toy for you, ever. I'm gonna call Toy Toy for I'm gonna beat Mumpembe, pri Mpembe for you. You give that boy my friend instead of the right AA. Yeah, my friend, don't do this to me, Eva. Nina bo-father of zero, xa sithi thina bo-mother of one sifuna nina, sanokuthi he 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 akoyibona phi igame eqala isikole sikuwanile. Heyi heyi, ayogame le, bubomi. Sifuna nina uzethi ngongani. Mayingalibazisi itshintshi. Khange sikulibazise, sokunika imali asakulibazisa. Cela imali zethu kuthi. Yeza. Akekho umuntu oneerandi eziyi-2. Akekho. Khululene iinyawo ezinehlanga. Uba uyatyelwa ungalwi ubi-understanda phola. Wakhe wangena erumini umntu wakho elele nenye ikaka yentwana. Heyi, yandehlela loo nto leyo, ndangena erumini. Heyi, ndajonga le ntwana, yeyi, ingentle le ntwana. Waphakama ubhebhe ebhedini wathi, Siya, uyambona unjani? Uba ubundim ubuzawuthini? Nda-understanda. Bathengisa ibhiya. My friend, cela ibhiya. Mali ibhiya one. Mali ibhiya one. Hayi beer usho ni. Heineken. Heineken. How much? 25 rand. Make it two. My friend bathengisa ibhiya man. Cold one, my friend, cold one. Hayi bonazo. And enye into wena ingxaki yakho like ukhethe too deep and mna bengafuni into eserious and wena wavele nje wakhetsha enye into engayaziyo ungathi umuntu oligeza, uyayiqonda lo muntu ongathi uligeza. So like andazi man, nee-feelings ziyaphela umntu xa ekhetshe into engathi akabhadlanga apha entloko. And ke indaba Soze bangagezi kaloku uba banxiba nezikipa zabantwana abancinci, izikipa zeenewborn zinxitywa ngabo. Fike betakisa izisu batsho ngotya umphokoqo ocujwa ngezandla xa bawupholiselwa kulaa renki. Amaxelegu bebenobhadla njani? Umntu isayizi yakhe engayazi. Uyasithenga noba siveza inteshe ngaphandle senewborn, takisa isusu. Ndizothenga imfundo abafondini uzandithini uzandinike imfundo uzazithenga uphuma kanjani asijoka mani usuba childish too much wena ucimba kwenziwa ntoni apha xa indoda ihamba apha ebusuku izodilwa asiba nobuntwana mani abagqithi. Sanyiwe. Together since 2020. Mamela, icherry yakho ixesha sahleli nawe. Xa ingekho kuwa uyazi uba ibizwe ngubani, yokhalelwa ngubani. Itsheri yakho ubulele noba isekuwe isakutyisa, otherwise izamtyisa nomnye umntu. Yho, ewe. Hayi, ndikuxelela inyani bra. Itsheri ayilunganga at all, yiyo loo nto ndingayifuni mna. Eish. Hey, lo mjita. Abafundisi babambana ngewashini. Kulungile bawo, uba yintando yakho mandithengise amaqanda kulungile. Nakule ndawo undibeke kuyo nkosi andisoli into nanga amaqanda. Kwahlalwa phantsi kwahlelwa kwagqitywa impilo yam ndiyekazalwa uba ndizothengisa amaqanda. Inkosi entlanganiso yoba nje ezulwini. Thank you Lord, oh my gosh, nanga mayeye. Lula. Awufiki, awukhululi kakhulu ndakufika. Ubhadlela. Ubhadlela wena, ubhadlela wena. Uyazabo ngubani wena? Wena ungubani wena? Ungubani wena? Usuka. Wena usuka. Ubothetha pha kowele kaka. Limaza. Ungalingisi. Akulimaza. Akulingi undilingise. Xa ndikulingisa ubobetha. Uyandiva? Bobetha xa Ndakukhulula Steve yonke la malungu akho. Siva nje luhambile kuba ikhona imbali eninji yokuba eGwathane kwathini siyakhuzwa kuthiwa indawo yokuthakatha. Bandazi abantu balapha, ndazalelwa apha, zandibone nto. Ndiyeva nje xa kuthethwa kusithiwa kuyathakathwa eGwatha, zandiyibona nditheza kweli hlathi. Ufika kwam apha andizange ndibone nto, like umzekelo into erongo, njengoba umzekelo xa sise Cape Town uba uthi ungwaseGwadane abantu bavese bakoyika, umhlawumbi bathi yhu hayi noba kuyathakathwa kuloo ndawo kwathini, so nayo noba uyathakatha, so abantu bavese bandoyike ke ngoku xana ndisithi ndingowaphayana and ndiflayithele ihlathi laseGwadane. Ndiyayibona loo nto uba ndithi xa ndikhwela noba kusesimotweni noba kupha eRhawutini noba kuseKapa kuthiwa kuthiwa ndingwaseGwadane, athi umntu noba uthetha naye athule aphelelwe yindaba. Uzothini? Abantu bekujonga bethi. Abantu basekuhambeni banembali ezininji ngeli Gwadane lethu. Thina sibona inkwanto eGwadane, sibona licocekile lingena nix. Njengoko ndithi bendizingela apha ebusuku, ndihamba ndodwa ndinezinja, ndizozingela iinyamakazi, ndibulale amagqwalashu, ndotye ekhaya. Hayi, isithunzela simphazamise tu, liklini eli hlathi. Bathi kukho nendlu, kukho nedami, kodwa eli dama siliboni thina bantu balapha. Bathi kukho uRontawulo omkhulu, andiwazi ke mna kuRontawulo omkhulu and andifuni ubona kum uRontawulo omkhulu waseGwadane, andizuwenza nto ke futhi. Qha into endiyenzileyo mna apha kule ndawo ndikuyo, ndimile and ndokhile, ndokhe umzi wam, ndihleli kule ndawo kanye le yaseGwadane, kanye kanye le bayibalulayo ngokuyoyika. Yho. Ekuse indawo iGwadana apha elanukeni e-Eastern Cape. Heyi, kanti indawo ekhoyo iGwadana, ndincama mna indawo nje e-imaginary. Ekuse kwalo tata wakhona uthi uzingela ebusuku. Heyi, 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 eGwadane. If yazi iGwadane endawo bafethu kaniblack ngichazele into iGwadane endawo. Hey, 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 hey. I hope you enjoyed today's video bafethu. Until the next one.